See on puhtalt teie pärast. Tere, minu nimi on Robin ja aitäh, et sa oled jõudnud minu kanalile. No täna ma olen tulnud Tartut võtta vastu väljakutse 3-kordselt Eesti taiboksi meistrilt. Lisaks enda poolt ütlen veel seda, et ma ei ole mitte kunagi tegelenud ühegi võitlusspordiga ja veel vähem olen ma vabatahtlikult endal haiget lasnud teha. Nagu te näete, siis on tegemist minu jaoks ikkagi väga ebamugava keskkonnaga. Ja tänane päev näeb ette seda, et me teeme täispika treeningu, kuhu lisame mõningad challenge'id ja lõpus kindlasti võitleme üksisa vastu. Ja ma lihtsalt väga loodan, et ma jään ellu. Ja nagu iga spordiala kõige tähtsam osa on soojendus, siis Ott, millega me praegu pihta hakkame? Hüppame hüppeneeriga soojaks ja siis lähme vaikselt edasi. Let's go! Juba väsinud. Sa soit tapab ära mind täna, ma arvan. Alustame siis kõige lihtsamast asjast, boksi asjadest või noh. No, nii kui see on. Põhi asjast. Kõige lihtsam on sul nii teha. Võtad õlgid lees, arg seisu. Oled vasaku käeline, astud vasaku jalaga taha poole. On boksi asjad sees. Parema käeline, astud parema jalaga. Sammu taha, põlludes kergen hetk sisse, tuled jalgadest vabalt. Käed on üleval, sul küünarnukid on just siin keha lähedal, lõug on all, eks vaatad peeglis, sa näed nüüd ennast. Lõug on üleval, lõug on all. Lõug on all. Käed on üleval, on kaitse ka, käed kõrgema. Ma oskan kaitse ennast, sa kohe mulli. Ja siit tahad, hakata proovima liiga, vasak parem, jah. Kohe ära, et minu paari kaklevad ei saan. Ja käsi on ajal ära, jah. Aga keegi see uue katis on. Jah, vaata, mis minu käed on. Raske või? Ei, see on raske ikka teha. See ongi see, et sa oled nii, vaata nii, ikka tõest ette. Et ta näite ikka oled ka mõlema jala ja võib võrdselt raskest rohkem. Ja vaata, nii käsi siit lähe. Ui! Loom! Hakkame maklema. Järgmiseks proovime kinnastega täpselt sama asja teha ja labadesse lüüa siis. Let's go! Nad on veid suured, noh. Nagu. Veid seda suured. Ja vasak parem. No kuna kätetöö sai vist enam-vähem selgeks, siis vaatame, kuidas jalgadega lood on. Paneme jalalöögid ka nüüd taha ja vaatame, mis siin saama hakkab. Kõiki jalalööki siis tabad säärekondiga, mitte jalalabaga, sest jalalaba on pigem nõrk koht, mõtle kui tugev see säärekonts sul siin on. Sellega on valus pihta saada vastas. Ühesõnaga, kas ma olen esimene või, kes arvas, et selle kohaga nagu peab lõõma ja tabama selles spordis? Ma olen esimest korda kuulen, et selle kohaga peab lõõma. Alustame meet kickis siis, eks nüüd meet kick ütlik juba. Kesk osa, eks ju, kehas see löök ja külje peale, eks ju. Päris valus on. Ebareaalne, millega ma tegelen? Ühesõnaga, nüüd on meil siuke olukord, kus ma olen pannud selga. No, sellise vesti ja saame vaadata, kui tugevalt üldse Ott selles mõttes tööb. Kas saab mind külili sellega, et ütleme, et ilma selle vestite väga vabatahtlikult lisaks teid. Vaatame, mis siin saama hakkab. Vaatame. See on väga valus. Millega ma tegelen? Oota, aga annakus rahulikult. Ei, kuule, see ei ole reaalne. Ma ei tea, kuidas need mehed tavaliselt neid lööke nagu taluvad. See on ebareaalne isegi sellega. Ei kujuta ette, see on paks asi nagu peaks olema. Aga see... Ai.
See ei ole reaalne päriselt. See ei ole okei, okay, see ei ole okei okay, päriselt. Mis sport see on selline? Lähme koju. Nüüd ma arvan, see on nii nagu, see käib nagu lõub hinge kinni lihtsalt reaalselt. Käelöögid ja kere sai meil testitud. Vaatame nüüd, kui tugevad on Oti jalalöögid. Ma panen endale selle siia, selle pehmenduse. Ja vaatame, kas ta saab mind külil ära lüüa. Ma kardan, et ka see nagu isegi läbi selle on ikkagi vastikult valus. Vaatame, kohe saame teada. Ei, see on perses, päriselt ka. Vastik sport. Vastik. Ilma kaitsmata, et seda saada, no ma ütlen, et... No kes... No... Head vaatajad, järgmine lõik on pühendatud ainult teile, sellepärast, et Ott lõõb mulle lihtsalt ilma igasuguse pehmenduseta, ilma igasuguste vahenditeta jalaga vastu reit. Et see on puhtalt teie pärast. Kui ma pärast käia ei saa, siis on see ka teie süü. Siis saame näha. Päris 100% ei pane, et paneme mingi 30%. Mm-hmm. 30%. Palju see on? See on nii valus, et see nagu, olete olnud olukorras, kui see on nii valus, et sa jääb naerma nagu juba, et see on nagu päris vist. Proovime veel kord. Peale seda klippi oleks asjakohane vaatama minna Crazy Raadio Mõtetu mees. Kas te saate esimest korda peksa täna? Jah. Nii ametlikult rahvaes ei ole tavalisel nurga taga rohkem. Nüüd on Otiga, proovime üksise vastu korra võidelda ja vaatame, et kas Ott täna kukub pikale või ei kukunu. Jalgu meist täna ei kasuta, et vaatame, mis siin täna saama hakkab. Proovime ainult kätega, jah. Ja ütlen ka seda, et ma kasutan ainult Oti tehnikat, et Otil on minu vastu väga lihtne kakelda. Ma kaitset! Ma ei näe mitte! Nagu, teate kui õudne see on minna professionaalse enda vastu kaitsema või? Ma olen midagi sinna õigesse kohta vist! Kus on valus? See, mis koht see on? See persis. Maksel läbi nüüd küll. No kuidas? Ta on juba nii palju pikem ja ta on juba nii palju suurem seal ees, et sul on hirmus vaadata teda, kuidas sulle vastu tuleb, et ta hakkab enda rusikeid tõstma. Ja ta paneb sulle maksaka ka, siis on ka kõik. Okei. No mul ei ole varianti, aga ma ei saa kuskilt lüüa teda, sest ta on alati mingi kaitse ees. Ja kohe kui ma löön, ma kardan, et ma saan mingi sutak ära kuskilt. Tavai, teeme viimased mõnikümend sekundit ja... No proovime. Ja... Ottil just kellati keha löögid ära, et keha löökid ära rohkem juba. No nii, kätte on jõudnud siis küsimuste ja vastuste aeg, kus mina küsin Otilt erinevaid küsimusi. Võibolla mitte nii sisukaid, võibolla vahepeal natuke sisukamaid. Et kuna mu jalg enam käimist ei kannata, siis seda olen endal tooli siia võetud, et saaks natuke jalga puhata. Aga Ott, oled sa küsimuseks valmis? Jah. Ma tahaks tegelikult võimalikult kiiresti suges ka vastused saada, et sa väga kaua või pidurdiks. Ott, kes on sinu eeskujuks? Läbi aegida. Läbi aegida, mina ise, kogu aeg. Milline vastus? Teatavasti selles spordis on kaal hästi tähtis, et millises kaalukategoorias sa võistad? 71 ja 75, viimasel ajal on 75. Suur poiss, aga näete kui vähe kaaluga.
Kuidas kaalu langetatakse? Veega manipuleerimine, korralik toitumine ja rohkem pole ei variante. Meil on variante, saunas aga ütleme saunas ka, jah. Näiteks see minu type beat. Mis on hetkel kõige rohkem motiveerib? Tulemused ja olla parem teistest kuu aeg. Väga hästi. Millised nõuandeid sa võib-olla annaksid alustavale nii-öelda alustavale põnnile, kes selles mõttes tahab ka jõuda nagu kaugele ja tegusi teha ka selles spordialal? Võta rahulikult, ajaga tuleb kõik järjepidevus. Kes on Eestis hetkel kõige parem võitlussportlane? Maxim Borowski, kõige edukam. Milline on kõige hullem vigastus, mille sa oled saanud ja millal see oli? Ninalu murd võib olla ja paar aast pärjas. Tere, nina on ka väga viitse. Kas võitlussport on mõjutanud sinu vaimset tervist? Vaimset kindlasti tugevam. Kindlasti, no. Ja enese kindlasti ikka rohkem. Muidugi, see on nagu... Võtta kui palju sellega kasus käib ka mingit erinevat valu ja selles mõttes see muudab inimest ju ilmselt tugevamaks. Selge. Kuidas sa tegeled võistlusnärviga enne mängu, enne võistlusi? Kergelt visualiseerin matsi läbi ja ma ei tea, mõtlen, et samamoodi inimene nagu mina, kes ringis, et mul ei ole mingi loom vastas. Kui sa ei tegeleks võitlusspordiga, siis millega sa tegeleksid? Ma ei tea, jooksmisega. Tavai, ma küsin UFC küsimuse vahele. McGregor või Khabib? McGregor. Miks? Mulle meeldib löök rohkem kui maadlus või üldse. Aga tead, minu kui diletendi vastus oleks see, et McGregori ütlemised on lihtsalt kordas parem. Nagu kõik oskab keelt ka rohkem, aga vaadates seda karakterit, siis see on ikkagi midagi teissugust, mida sa igapäev ei näe. Kas sul on olnud hetki karjääris, kui sa mõtled, et tavai ma enam ei taha teha ja kõik viskin kindlalt nurka? Ikka. Miks? Millal see oli? Ja miks? Peale mõnda kaotus, kui oled palju treeninud, kaotad või siis lihtsalt ikka tuleb motivatsioonilangused ka. Maus. Kas punktidega võid või knockout? Knockout. Räägin, selle venna kõrval on ohtlik istuda, ma ei kannata juba. Milline on sinu go-to walkout song, see millega sa lajutad välja siis ringi? Kogu aeg on erinev, aga üldjuhul on olnud mingi eestikeelne hip-hop. Mingi? Ja Keika... Liid Emsa võtta paneme? Ei. Ei pane. Kreeta pojad ka mitte? Ei. Keetri Jaanit? Ei. Liiga Pemo. Meril Melki ei paneme? Ei. Okei. Siis... Kes on olnud see nagu eiga raskub vastane? Konkreetselt ei oskagi. Iga üks on omamoodi raske olnud. Tegelikult on suht raske ka sellepärast, et iga üks on nii erineva tehnikaga, midagi osatakse paremini, midagi halvemini. Kellel on käsi parem, kellel on jalg paremini. Teinekord on see ka, et kas mõte füüsiliselt raske või vaimselt raske. Võibolla meie vaatajat huvitab ka see, et millised on antud spordiala erinevad reeglid. Siis võite, millised on näiteks K1 reeglid, mida näevad reeglid ette? Mida teha võib, mida teha ei tohi? Lüüa. Või noh, teha võid, siis lüüa võid käte, jalgade, põlvadega, siis püstimaandust klintsi ei ole, eks, mis nagu taiboksis on. Võid korraks kinni võtta ja põlva teha, lahti, pead lahti laskma, et kinni tuu jõida. Ja selles mõttes see ongi hea lihtne, et mingit sidumist või nii-öelda ei ole, mis kõik ütlevad kallistamine. Et seda ei ole, et on action kogu aeg. Mulle meeldiks see taip rohkem, see on puhata vahe. Ja kõik löögid skoorivad selles mõttes võrdselt. Kõik puhas tabamus, tugev tabamus, üks punkt, pihta lööd, blokki lööd, null ja ongi hea lihtne nagu täiesti võhivõõral ka või nagu kes midagi ei tea. Hea lihtne vaadata ja saab aru, kes domineerib või parem on. Nüüd vist võiksid reeglid selged olla. Suured täh, et vaatsid minu esimest videot. Suured tänud ka Otile, kes oli nõud mind vastu võtma ja mulle mõningad asjad kas selgeks tegema. Ja kui sulle see video meeldis ja tahad ka sarnast sisu tulevikus näha, siis pane like, pane subscribe ja kohtume peagi juba uues videos. We'll be right back.